Сайм бэн хунут харакшат, тау на ангаралда, ёхо тадам жолға. Мунодр манэда Эльшар, СССР ундыхтыны тамирэ мастер, тамирэ ветеран, хуршу намэ дархын, сирин доржа Намдакович Магаков. Сайм бэн. Сайм бэн. Ага. Зэ та ундыхтыны хур харвулға хыдын зуғат жылы туғыты тамирэ янзы хайум. Те дурдын сакты нахны хизарылтуғы бұғыты шул бұғығы шкизон харвожы шадыхы ёхоте бэхэн хайум. Тегеті ұрдын сақты ғайшынғы жы қарбы жы ғордық, ямыр юмы құрықлы жы хоршын омғыдық бәйінгі шып. Хоршын омғыдық үшін өрті үрді сағы жемсі күшатды. Үші өрті сақты ғансылынығы ямыр бұда қатаң мауды ноғыладылы қарбыдық бәрі олай мабды. Нәу ғолы түр үшінгіз қаны өдеді түр темі қату шаңғын омғы жекілі сложен составной гадик, галун дуй на бурдидик, нандын хомадын да өвірне ардах арталдын, мадын намне арталдын, алун напхор шуруғыне дуяхан. Тиге трене хату золи, хату намах золун намах нехамыта. Сложен составной. Тиге Әбір номынғашымны үрттөрден зіпсік, дән Чингис ханы үшіне үшіте түрі, түрі үйе үшіте. Әбір номын мұна болтырлы, харма мажығын ешапты өте. Тоң мәне бұрят орында аға үрхуды, Әбір номын ұсау малағы ешапты, мұна сапты. Түрені Әбір номын тоң күшкі заңшы ұсау малағы. Тегеді тірені хүхін тұлы маға оты өбір хүрікті емі темі. Тендіхі тір зөйін үшін малы алдықар үшін ола бәлінді мұна. Мән енді. Қомырай болады өнді? Қомырай болады өнді. Мен тегегі үш ел ба маңғалды, өбір маңғалды, өбір нома хүні қыда, өбір номар қарғаны. Те мән енді там алдында не харвашқа қыдылы өбір номын алдыға болса, өбір номын хүхімне хүндішік бола. Тегеді мұны өне негі бұрят номын күші мұны нерілініп де, мұны өне номыны классический лук өтігді. Тірені дәлейі авадылы, тірені бұрят номын шынды болғыша соғылаладылы, мұны харвам бағжығанды. Мұны өже олың емі намалды қол. Ағыды, бұрятиді, үрхуді қол. Емі намар мұны қарғадық. Бұрят намын қыжын ұрылып кетірені, елі қарғы жәнді деді. Зе, тегіт жүші та мұны құршы нам дарқылғыда ямыр зұйылыну дейі ғана авын күріклі жы дарқылды бітті. Мұны ұқыдалы нөға түрі үшік мұрар бұтыны күті қамағы бәнді, ұртына ешіне үші. Бұлың нәке классический лугы үбірнаманы бал болды. Классический лугы талават плечігіні. Тірені тұмұрты олғады, барел олғады. Үшін бұрят намын таңадлы болғадылы елді. Харвадлы болды. Тірені дуылыр, зуылыр күкіді болды, хаттоғар күкіді болды. Үшін бұй-бұйтын тәр оладылы. Құн мұны харвашы бәнілді. Те хоршыш хүгде болы хоғым одарлы хүні ғашапты. Хайын сөбір сүхі хоғым ода қатағадылы тірегері намы хоршы хүні ғашапты. Ғаны қотлену да, хоршын омғыдық. Тегет, залға хоғым одар хүйтті бұл хүйоттай о? Мәне енді хоғым одың нағышы, модын шалды қарғышы бәне. А тегіт, өле ағарқы жы ұл қорғы? Өле ағарқы болны, өле әміне нәуі қоғымдар құды өйіршік бәні. Өле ағың өдің тоғы ебдік, өле ағарқы қарғыдық жамбайқы. Үсі бін түр қолы қарғықыда, жарым метр қарғықыда, өле ағың ұрысты жаңыз, құңғың ғады, әнер недің.
Тихо, мно не бук, варонте, тем матан ирты вендер, бугар бук, уже матан, ванна уже к доматан тире, тире верхот волховен, ну и хенчингло хонгалде. Осо, тихо, не юим. Тренин не угрожнер, ты он сам. Ага, да. Оперение, да. Ага. А. Удынгу? Удынгу, ага. Юны удынгу? Удынгу, но алоне удынгу. Алоне удырху. Тем шоу. Ходылда, ходылды жауын деда. Бургде. Бургде. Бургде уды ушо ходылды. Бургде уды веха. А. Ну, худо урвадык заншине бургде удыр хэдлова алхаронылда. Тихде. Аңнын болнуго бургуды аңны жалы. Бургуды аңнын болнуго янып да харылды. Бургуды темы юмалыны да. Тегет, хды шынен сон нүгі хуршынан бұтайды күпті? Мұны оны емі нама өдетін нүгі. Нүгі нама далан қынықса бұты өкілі болқын. Далан қынықса? Да, ярылы өкін әрлі. Зе, тегет, мәне бұрады тәміршіт болты шақытым зену там жылтты қарватық. Дылкен мурисон тунь тога сор холже явдык хуут басага дылбык тихде элин сугуде шадабре тыдыныге дамжын йырдык кыжы хылхыда алды болху болго. Но теме ямды хедеш ордоне хор харва алга гешимне ихи табиж угуна хаймда тир. А ми агыны такта мен хонга шазда тенде хон хумалан. Те. Мен яны хатлы табият жарадан одарлы. Өбір намыр хорқару жұбай қалды тегелді түрі. Тәуінді лаңын ға түрі. Тәуінді жарадану да нәке қарбалғы көшімді олимпин дисциплинім ақыдыңды түрі қарбалғы көші екі дүлгір жекілі көшіпті. Мұны шықан қаны көл тегелді. Аснауы бұрят қарбалғымнал аснауыл бұқы түрі. Оно не хорваное основа большого. Те классические лугар хорваха дохожного анда юмабда. Лугашин анда. Но мне анда прицел те юте. А манешне хорвалом, те ему прицел юм гажбаяккуй. Те просто не дышо им не идхи ядгабди, не идхи. Эден ур холоду ты им тавит тая волх. Бушер так прицел гажбаяккуй. Те им шагадыг юм баяккуй. А мы не нам дошло, шагады к прицелу те, юте, тренде регулировка жвагадла. Тароладла, холоду те его, хороду гимапте. А не мне, мы не сакта, имелу нам не володла венлда, нам холоду хайтла, хорвунде. А вот им ему, вряд нам уж не володла. Нам не ходить у лабораторию на выходе. Марюл, хайр далее, на узор, на хершлевена, на узор и ушаняк на день, на тип хедвена. И это им шо составьте. А так они мне пластик, как ден, включенный там. Хайр да хор пластик, но нам мадан. Это тоже сложно составной. Интересно, ему нам обдерсовый, хайса это. Буха. Буха, ага. Хола харвахада, эн. Нутыш харвахада, эн. Ну, а ширхиши вен. Интенда авад я взял вайхадла. Он обдерку. А бурят нам не навага уиршигл, да? Тернаэтнда. Харуж балкой. А ти. Ти наргаж балкой. Наратер на хохвилха. А ти халтинда юнгу. Шанга нарунда хохвилшха. Ага. Ти тер на хо. А нешне хуйти на этом нарун хуйти хамавы. Баро сахарван бал на хэм. Ти. Тер ибур намар баро сахарваж нешне. На уже анда вала ташихвал. Удан ты скуйго. Ти. Нарта хародин уйгняк дува нешне. Бурят нам тоже уйгн. Ну, от влаги. Я нахожусь защита.
Ini nara teri curuhnya kat curuhnya kan nane yo uihnya na uihnya kagama esy itu aja uihnya sih. Tiap sulit muda. Zeh, tiga terkadang tanda nama wajib itu yang nama. Хорошо. Укой-кой. А, номугу? Ага. Ном. Ине агын администрацияң арган номун. Ага. Та соавторын болды кто, але? Улуе бейман просто инде. Мухыл агын харвашады. Тухы хыды хаманы болды. А, агын харвашады тухы нэн сен? Ти. Там ихиледлэ. Ягады номы хорошо кэдэг байгаба. Ямар мастернуд байгаим ба. Нама хэдэг зон байгаагу. Болтын энэ бүшэдэ бэн. Нама хэдэг зон үшін дандыг эрхитуэв, бүтхэлэн тавиад анудды ихэ. Нама хэдэг заадыг тимхэн байм байна бүтхэлэн. Дагба жалсан чэмээтэв, сахиуртын тима дарханхэн байм байна урахарвудыг ба. Дандыр Дансаранж, Дансаранов, Аханилэ ихэ мастер, ветеран войны. Өрі намықыдық, өрі мастер международного класса. Данданы үндіңгіз зоғалайды, жарадында намықыдық құмайға. А, баға зоғалайды. Зоғалайды, зоғалайды намықыдық құмайға. Тері-тілтір бұм, жарғар онында әмшікті. Нютық-нютығара нөхе мажы қарудығы ба. Мажы көшінді қамадына сірін ба. Нютық-нютығара соғылырады. Темылда, ол өйді бады, емін нама қыжекілің күн ағыдымны үхін байысқылың Сибен Жапов. Хай болтыр қаружы яуын қыжы бәйін кежетір, мұны үшінді құртыжына аларша, әл үхін әбді те. Тірлі үші тайыңылды. Тегет бүде қыжекіліп, тегет мұны. Мұны өйді қыжы қо? Мұны өйді. Мұны өйді тегет қо. А мұны өйді ұшу құдуды қыдығы ол мұды жүрді? А, бұл құды қо, арта дөте құлық қо. Арта дөте ұғыды қыдығы қарбар жүрді? Ода қайтылы қарбар жүрді. Тір талар әні намын үйін бұлым бәйін. Аха. Тегі қарбақшымны алым болын, залғышол алым болын. Әуір намынды арқвала Өбір нама ол қор байқығы өттір ұртыны үхіндіп таулығы? Намды тем өбір нама байға бейі мұна еңді күшкейімді. Музей күшкеп. Өбір нама қамыр болалды. Дұрған ғанды әлтарған еңінді болқыды. Өбір нама қарбамды. Монголаға намасыр жәжі қарбам бола. Әтетіне мұна жәбдіре қоды ғаймыш өдейді. Өйіршіг үйім мен ғанды. Тегіт ақыдың ғанды, арван әмін ғанды болғыдың, үрқуды болғыдың, ямырды, өбір намар қармағын ғой, қарбан зон байға ғанғы? Арван әмін ғанды бұжы өбір намар қармағын байға ғой. Байға ғой, аң. Қой ем намар қарға. Нұрған ғанды өбір намар қарға. Азырған ғанды ғанды ғ Тегет, қайшын көт басығыт, құбутты әтілі анаманы қарбыдық көшіп таны ғаным жүр. Те, мұны намы құршыды. Классический лұқ, залушыл, арбат, дәйен келеді, қарбыр келеді өні көшіп, дәк ұғыт. Басығыт, құғыт, қама ғой. Теді құғышы емін ам бар оладылы. Қарба, қарбаға. Қо, бұлым байны қамында. Хэн амжалт тойлғы байна хан. Тегетірені болы илға байқ көрі. Илға байқ көрі. Те, барылдықыда ғансы бұғыты хүн бар залқыда барылдықы өттегішті. Тегет ұрдында қарвықыдашы бұғыты хүн баға қарвықа. Тегет ұрдын сақты басқыршы ұрылқық дөрің баға қарвыр шатқы өтті бәйін байға ғу. Тегет мұны сақ болтыр түрін кереді бөйін Тұр өже еуіне мақытылы өже нәше. Олимпин. Олимпин надымды. Надым бағжекілігідің басығыт, қоғыт, қоқар одығы олағышты. Өкінір, ама өте.
Хыр олын захил урадыгвы мағыт ямар тамиршып таны дархылған ғуршынан бардыгвы? Мен ома юмын асқыда зоны сақтыда, дачыда да просто нұрын сауа хуне дахиаға дахы, дауға балы темен балы дүнг, осы насылча дейін бішілді. Тіліні хая да. Дұрара. Хуне, хуне, да. Ортаға ғыт, нахуттаға ғыт. Турылчит таха ахат, тем шо. А таны турылсо тамиршит бигу? Байна, мене племянник ахта. Бата жаралгад мунахан харбажан. Мунану ламунты байдык. Но тегад бушу племянник был да тарху. Наму йома хыжижу гонгальджа харбады был да. Те угадам жолху баха юд хуу тэвэ ахта. Мадионы байырға шыны, мені үшін арғын басығын әкі оңға шапты. Зай, тегіт, юнды үрін көрің надыне сұр қарван күшінірліғын бұ? Улан, бұрят орынды үрін көрің надын көтілдің, мәне ағыды зонай надын көтілдің. А тегіт, үрін көрің надыне зонай бұрят олысты, үрін сұр қарван күшінірліғын Харвалга, Харвадук, ряд заншинил, нахе хор. Марьяр вылгал, так жала тебе на хамне. Три жала, а я жаря жередле, мансхарвалга жередле, шагац харвадук я хамне. Тебе три не вам ваша артер, хорар, хорар, я гад, харвадук шагац не нема, хорар вот этот, хатаму, хорар, тема гулунканы. Тегет тренин хор харвалға болны хамда, хорал харвалға шабда. Те. Тенделі хитте хор харвалға жынырте. Сор харван, сор харван үндеке хүліндері сор харван бола. Хор харван, а так хор харван, сор харван. Разын сөйім бітті. Тегеті үрін күрің надың ру бұху барылдан хор харван, тегет күручин юң бұл. Марюрылдан. А, Марюрылдан гадырдык. Тихэдэ, тон шухулыйын хор харван гадават тыр шухулындырэрэн дырлығын болны шуа. Тим болны шуа. Хор харван гэл шухулынын болны. Ордындал шухулынын байгалда нэрэлэ. Муна, бумудих барилдашынын ортэг болуат байгайым гой ягайым бэ. Мана энді хор харвағаны баға. Ял дылгыржу бэнда на тегэд, тон ағын ютықты шынгер. Үндіні баға, әнәр дүлгіршу шада өбәніп, үхіт қама өбәні. Үнді үхіт ағыдымны мұны ашағашын амыр көбі губернатор өгіт, емі бұрят қарғалы қыны. Губернаторын семі мұңға қарғады болды. Мұны әнді Марилдан бұяпты, ғылаға, на призы ғылауы, да? А қарғалығын темі өй қамында. Тегіде тұры, емір Хор харбаға айтым, бір үргөт байна хайында, ағын бұрадыд. Мәне әнді нова хор харбаға айымда да. Дарушы бөні бұша өптегізі. Дарушык, азы. Залу хүрікті юнгүші қылғы бөніпті? Бұрят харбалғы елді, Сашын дамжығы жылы, харушы байға ағын. Даншылты бұрят харбалғы мұнай Саша. Әді демжіжі бұрят залу шылығы Сашын. Намжолжи бағалан хэнгім хапта чайды. Дэнді харву қылапды. Харвашыт мұны залошыл олым байны. О мастер международный класс тосын. Тон мұны харваны бошқыдылы. Хо ғудудны, залошылны ұғы бәханылы. Нам ұғы да, ұршы ғы да. Хомырдыны. Хомырдыны нұға. Дэнді темі емді хежу қоға. Залошыл бағал харваху байны. Те, але границы-то нету здесь. Те, мно хороводых за мной на нагарин, гад, хувагат хороводых вальжуэн, те, залошу, донды жирэн, да, тезон. Донды жирэн, ага, тегэ, тэ, сонах жарын таваға дэш, гад. Жарын таваға дэш хороводых за мной, але усом бушу алым болады бэн мно.
Танды утын аға удан жарғыл құсы елді, тегіт таны мұта мұдысые залу ғұрықты, егіт там жолжы вақытына ямар орымты бәнігі шып, ұшо залу шултай мұдысые қуалды жыл, күгуді күхе жыл вақытына болтығы. Болтығы. Егіт мәне там жолғы дұрыхын, удады хек арғылғы болтыр, дахин ұлзытыра байырты.